نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المبين الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي الباطن تواب المنتكم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصي الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقات كسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع
الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي الباطن التواب المنتكم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصي الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقات كسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي
Megah berarak, indah berbalam, dipuput bayu ke pohon ara. Pemanis kalam, disantuni salam, awal bismillah, pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Yang dihormati Ustaz Muhammad Nur bin Yusuf, pensyarah kanan Jabatan Pengajian Islam dan Moral, JAPIM, IPG Kampus Datuk Razali Ismail, yang berusaha Nurul Izzati binti Yasmin, Pengerusi Biro Hal Ehwal Wanita, Helwani Jawatan Kuasa, Perwakilan Pelajar, Sesi 2022-2023. Yang berusaha, Nur Yasmin Nabilah binti Fauzi, naik Pengerusi Biro Helwani Jawatan Kuasa, Perwakilan Pelajar, Sesi 2022-2023. Seterusnya, Ahli Jawatan Kuasa Helwani serta para hadirin sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Ilahi kerana dengan limpah dan kurnianya dapat kita berkumpul bersama-sama pada pagi ini secara dalam talian bagi menambah ilmu pengetahuan fiqh dalam menjadi Muslim yang sejati. Ceramah fiqh yang bertajuk Makrifat Solat pada pagi ini akan disampaikan oleh Al-Fadil Ustaz Muhammad Nur bin Yusuf. Bagi menambah keberkatan majlis, saya menjemput saudara Lut bin Muhammad Syukri bagi membacakan doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sesungguhnya kami berhimpun pada pagi ini bagi melahirkan rasa kesyukuran di atas kurnia-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur di atas nikmat yang berlimpah ruah kepada kami. Ya Allahu ya Alim, sesungguhnya Engkau Maha mengetahui bahawa kami di sini ingin membina ilmu-Mu yang sangat luas bagi mengembangkan potensi kami sebagai hamba-Mu yang Engkau redai. Justeru berkati dan rahmatilah perhimpunan kami ini. Kurniakanlah kepada kami apa kiranya ilmu-Mu. Sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayah-Mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Di saat ini juga kami menandatangan kehambaan mengharapkan ihsan-Mu agar Engkau teruskan dan lanjutkan kecemerlangan yang sudah kami capai sama ada dalam bidang akademik maupun dalam aspek pembinaan sahsiah insan. Seterusnya anugerahkanlah kepada kami kecemerlangan demi kecemerlangan yang lebih bermakna dalam pelbagai bidang pada masa-masa akan datang. Ya Zal Jalali wal Ikram, kurniakanlah apa kiranya kepada kami kesihatan anggota, kecergasan minda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, masyarakat dan negara. Allahumma ja'alna hamjam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'allahumma fina wa la ma'ana wa la ma yattabi'na syaqiyya wa la matrudan wa la mahruma. Allahumma dfa'anna al-bala' wal-waba' wal-fahsya' ma la yaslifu ghayruh. Allahumma inna na'udhu bika min al-barsi wal-junun wal-juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma shfi maradana warham mautana waqif bina fima nazala bina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan kepada saudara Lut atas bacaan doa sebentar tadi. Jadi insyaAllah pengisian kita pada pagi ini kita akan khususkan kepada solat berjemaah. Umum mengetahui bahawa solat berjemaah ni amat dituntut dalam agama kita. Hal ini seiring dengan hadis Nabi SAW mana mafhumnya solat berjemaah itu lebih afdal, yakni lebih baik daripada solat bersendirian dengan 27 kali darjat. Oleh itu, para muslimin khususnya amat dituntut untuk solat berjemaah di masjid. Ini menunjukkan bahawa betapa pentingnya solat berjemaah dalam kehidupan kita sebagai seorang muslim. Meskipun begitu, terdapat pelbagai persoalan ataupun permasalahan yang kita tidak tahu mengenai solat berjemaah ini.
Jadi sebelum saya menyerahkan majlis ini kepada penceramah kita, moleklah kiranya jika saya membacakan sedikit pada data penceramah kita pada pagi ini. InsyaAllah penceramah kita pada hari ini, nama beliau Muhammad Nur bin Yusuf ataupun di IPG KDRI lebih sinonimlah dengan nama Ustaz Robbani. Dilahirkan pada 13 Julai, hari ini 3 Julai, 13 Julai tahun 1964. Dan kini merupakan seorang pensyarah di Jabatan Pendidikan Islam dan Moral, Institut Pendidikan Guru, Kampus Datuk Razal Ismail, Kuala Terengganu. Penceramah kita mempunyai, penceramah kita merupakan seorang lepasan Master Usuluddin di Universiti Malaya pada tahun 2006 di bawah bidang Al-Quran dan Al-Hadis, pengkhususan Tafsir Al-Quran, dan tajuk tesis beliau, Master Usuluddin ini, Pengajaran Tafsir di Masjid Kajian KIS di Kuala Terengganu. Ijazah Sarjana Muda dalam Bachelor of Human Science di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia pada tahun 2000. Diploma Pengajian Syariah di Universiti Malaya pada tahun 2001 dalam bidang syariah. Diploma Profesional Pembangunan Luar Bandar di Universiti Kuala Lumpur, UniKL pada tahun 2021. Dan sekarang beliau sedang menyiapkan tesis PhD, PhD di Universiti Malaysia Kelantan, Cawangan Bacok dalam bidang dakwah. Jadi kita doakan semoga segala urusan ustaz dalam menyiapkan tesis PhD ini akan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebelum jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya menyerahkan majlis ini kepada Al-Fadhil Ustaz Muhammad Nur bin Yusuf untuk menyampaikan perkongsian beliau. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saya hormati Al-Fadhil Ustaz Ni Muhammad Firdaus yang berasal daripada Kelantan, yang merupakan orang yang minat juga dalam bidang sarahan, dalam bidang sarahan. Nur Yasmin, tak ada ni, Nur Yasmin. And Fauzi juga daripada Kelantan. Saya sebab saya pernah mengajar kedua-dua insan ini dalam kelas PIN 1. Dalam kelas PIN 1. Dan seterusnya rakan-rakan pensyarah dan juga semua pelajar yang akan mendengar suara saya berkaitan dengan tajuk makrifat solat pada hari ini. Satu tajuk perbincangan yang agak besar apabila menyentuh berkaitan dengan solat ini, kerana solat ini perbincangannya sangat luas. Solat sebelum ataupun setika ketika ataupun selepas daripadanya, ataupun solat bagi orang yang sakit, bagi orang yang sakit, solat dalam kenderaan, solat berjemaah yang menjadi fokus kita pada hari ini, dan solat Jumaat, banyak perbincangan. Solat jamak dan qasar yang masih lagi saya terima call biasa daripada pelajar. Macam mana berkaitan dengan jamak dan qasar ini, bagaimana menyentuh solat jenazah. Solat jenazah yang perlu juga ambil perhatian dalam kalangan pelajar kita ini, sebab ada pelajar kita yang telah posting ke Sabah dan Sarawak, macam mana dia 3 hari pergi, dia terpaksa menguruskan jenazah. Kebetulan saya pada waktu itu sedang menyampaikan kuliah maghrib
dan saya lupa untuk matikan handset saya. Bertalu-talu masuk berkaitan dengan call berkaitan dengan seorang ustaz kita yang diarahkan supaya menguruskan jenazah Kelang Kabut. Jadi oleh kerana itu setiap aktiviti di IBG, pertama sekali yang dianjurkan sama ada HAP, pihak IBG sendiri ataupun dia punya yang dianjurkan oleh apa benda ni, persatuan pelajar ke ataupun berkaitan dengan pusat Islam ke, dikehendaki ambil bahagian. Ambil bahagian. Jangan anggap perkara seperti ini mudah apabila kita berakhir daripada pengajian kita, kitalah akan menjadi tempat rojok dalam masyarakat setempat. Kalau kena di tempat yang seperti Sabah dan Sarawak, kawasan pendalaman dan sebagainya, sudah pastilah kitalah orang yang bertanggungjawab untuk mengurus dan sebagainya. Itu banyak kesannya. Sebab tu saya nyatakan dalam ruang yang sempit ini, banyak ruang lingkup ia punya nak diperkatakan berkaitan solat. Solat qada ataupun qada solat, solat-solat sunat yang banyak dan sebagainya, perkara khilafiah tentang solat dan lain-lain. Dan tambahan lagi apabila kita bercakap berkaitan dengan perkara berkaitan dengan fiqh ini, kita tak dapat lari daripada imam mazhab, imam Abu Hanifah yang kembali ke rahmatullah pada 150 Hijrah, imam Malik, imam Syafi'i yang kembali ke rahmatullah pada tahun 2204 Hijrah, kita tak saya, dan juga imam Ahmad. Imam Ahmad. Jadi apabila berkait dengan empat mazhab ini, sepatutnya pagi ini bukan saya lah sepatutnya yang menjadi pilihan pelajar. Sepatutnya di kalangan sesahabat saya yang alim, lagi berilmu di Ijapin itu, yang sepatutnya diketengahkan dan jadi pilihan pelajar untuk bersoal jawab pada pagi ini yang menyentuh berkaitan dengan solat dan sebagainya. Walaupun bagaimanapun dalam ruang yang ada ini, saya nak menyentuh berkaitan dengan sedikit berkaitan dengan solat secara umumnya sebelum masuk gelanggang yang sebenar. Saya nak nyatakan bahawa untungnya solat berjemaah. Sewaktu saya masuk ke IBG dan nak banding dengan sekarang, saya rasa pada peringkat awal dulu, bilangan pelajar PAI ini ramai. Ramai dia punya menyebabkan dicampur dengan pelajar lain, unit-unit lain dan sebagainya. Saya ingat saya pusat Islam tu melimpah sampai keluar waktu semayang berjemaah. Tapi hari ini saya nak tengok bagaimana dia punya suasana itu. Masih tidak ada lagi suasana melainkan kiranya ada sembelih kambing ataupun adanya kenduri kenara di balai Islam itu, ada pusat Islam itu, barulah bilangannya ramai. Tetapi masih lagi tidak memenuhi ruang seperti mana peringkat awal kehadiran saya pada waktu itu. 5 tahun saya diamanahkan untuk mengendalikan balai Islam pada waktu itu dengan berbagai cabaran dan sebagainya untuk mengimarahkan rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tajuk PhD saya sekarang ini pun ia menyentuh berkaitan dengan bagaimana nak mengimarahkan rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila menyentuh berkaitan perkara ini, untuk kita duduk di asrama, bagi saya kalau sekiranya dalam pelanggan siswa-siswi pelajar pada depan saya pada hari ini nak menyentuh, nak bertanya berkaitan dengan soalan dia punya adakah sembahyang apa, sembahyang di asrama itu lebih baik bagi orang perempuan ke, sembahyang di pusat Islam lebih utama, kalau nak bandingkan dengan perbahasan dalam konteks fiqh berkaitan orang perempuan ni sepatutnya di mana dan sebagainya. Saya anggap bahawa di asrama kita tu tak timbul satu masalah dia sebenarnya. Tidak menimbulkan satu fitnah di atas alasannya laluan untuk muslimat, dia ada jalan dia. Bagi muslimin ada jalannya. Nak katakan bahawa ia menimbulkan satu fitnah, tak timbul satu masalah di sini.
Saya nyatakan bahawa apabila dekat dengan suasana, dengan rumah Allah SWT, sepatutnya rumah Allah inilah patutnya jadi pilihan kepada kita untuk imarahkan pusat Islam ini. Apabila kita dekat, melangkah begitu je, beberapa langkah sahaja, masuk ke pusat Islam, sepatutnya itulah menjadi matlamat kita, menjadi target kita. Untuk apa? Untuk dapat ganjaran pahala untungnya sembahyang berjemaah ini, sama ada di masjid, ada pusat Islam, di surau, madrasah, apa, balasoh dan sebagainya, nama pelbagai, ataupun sembahyang secara berjemaah saya nyatakan. Untungnya saya nyatakan bahawa ialah banyak dalam aspek keuntungannya, ialah yang pertama yang saya boleh katakan bahawa pahala sahut seruan azan. Apabila azan, kita menyahut seruan azan itu. Saya duduk kaji tengok sampai ke hari ini. Dalam kalangan pensarah pun masih belum. Kadang-kadang saya duduk kaji tengok, saya dah tegur lama. Dan saya pernah bagi kuliah dan sebagainya. Berkaitan dengan sembahyang. Apabila sembahyang ni, orang azan. Orang azan kita mari ke apa nak ambil wuduk. Kita sepatutnya apabila orang tengah azan, kita kena berhenti. Jangan ambil wuduk lagi. Kita kena di antara keutamaan di situ ialah kita sepatutnya kita menjawab azan dulu. Jawab azan dulu, bukan kita terus pergi ambil wuduk. Ambil wuduk tak ada satu masalah. Tetapi di antara dua aspek itu, ambil wuduk dengan jawab azan. Jawab azan itu yang lebih penting. Yang lebih penting. Tapi apabila saya ketengahkan perkara seperti ini, masih lagi ramai yang tak faham. Ramai yang tak faham. Sama juga. Apabila timbul berkaitan dengan kematian. Berlaku kematian contohnya. Berlaku kematian di mana? Misal contohlah di apa di sekitar rumah dalam dalam apa di asrama kita tu. Rumah-rumah dia punya contohlah di antara rumah pengarah dengan rumah rumah apa dengan rumah warden itu ni contohnya ada dia punya kematian berlaku. Maka di rumah yang berkenaan itu tak boleh. Yang utamanya ialah ia lebih kepada jiran sebelah tu. Jiran yang sebelah tu utama sediakan makanan, minuman, tu amat sekali orang jauh-jauh dan sebagainya. Ini pun kena ambil perhatian juga. Benda nampak remeh tapi ini perkara yang dari aspek agama yang kita perlu dalami dan sebagainya. Jadi oleh kerana itu pahala seruan azan. Orang azan kita sahut seruan itu, seruan azan kita jawab. Kita dapat pahala. Kita dapat pahala. Pahala kita melangkah ke masjid, ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala itu, kita dapat pahala. Kita masuk ke masjid, kita masuk ke surau, kita masuk ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala, kita dapat pahala. Kita melangkah kaki kanan masuk ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala, kita dapat pahala. Jadi saya nak nyatakan bahawa apabila menyentuh berkaitan dengan sembahyang ni, berjemaah ini, apabila kita lakukan perkara seperti ini, kita dapat pahala. Cuba pelajar dan juga para hadirin yang dengar suara saya ni, cuba buat catatan. Apa benda yang paling penting apabila apabila apa untungnya apabila kita sembahyang berjemaah? Sembahyang berjemaah. Tuan-tuan, dia punya sama ada di IPG ni, zaman saya mula masuk sampai ke hari ni, saya masih lagi zaman saya pun saya anggap saya gagal. Dan sekarang ni ada apa Ustaz Zainuddin diamanahkan untuk kendalikan berkaitan dengan apa berkaitan dengan pusat Islam ini. Maka apabila menyentuh berkaitan dengan pusat Islam ini, saya nyatakan kepada Ustaz Zainuddin, sekiranya boleh bawa sebahagian daripada pesara-pesara ini ke mana? Ke sembahyang berjemaah saja. Sudah satu kejayaan besar. Tak payah punya melibatkan jabatan-jabatan lain. Japim saja. Japim saja. Saya capa, saya ibaratkan begitu saja. Pesara-pesara ini turun. Masalah ada anak, masalah apa, ya itu tak timbul satu masalah. Satu bilangan yang kecil. Dia punya segelintir saja. Tapi sekiranya pesara ini ikut sama sembahyang berjemaah, insyaAllah anak buah di belakangnya akan ikut sama. Dan berkali-kali saya buat teguran, saya bagi peringatan berperkara seumpama ini, sepatutnya fokus. Kita baik-baik tunjuk contoh teladan dan sebagainya. Tak payah dia punya bercakap banyak. Kita laksanakan perkara seperti ini.
insyaAllah akan membuahkan satu hasil yang positif, yang baik dan sebagainya. Ha, saya apabila kita bercakap, kadang-kadang orang marah, tetapi tak timbul salah. Qulil haq walau kana murran. Ha, bercakaplah benar sekalipun orang marah kepada kita dan sebagainya. Okey? Ha, jadi oleh kerana itu, pahala kita melangkah ke surau, ke masjid, pahala doa masuk masjid, masuk surau dan sebagainya. Pahala kita solat tahiyatul masjid apabila kita masuk masjid. Apabila kita pahala kita iktikaf di masjid dan sebagainya, maka kita dah akan dapat pahala. Solat secara berjemaah itu pun kita dapat pahala lagi. Kemudian kita takbir atau ihram bersama dengan imam. Bersama dengan imam kita dapat pahala. Pahala amin bersama imam kita dapat pahala. Kemudian kita rapatkan saf. Saf kita rapat, kita dapatkan pahala. Apabila kita luruskan saf, saf itu pun kita dapat pahala. Tengok ia punya ganjaran yang Allah SWT kurniakan, dihuraikan dalam hari-hari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nampak kecil tetapi perkara ini besar bagi kita. Sebab apa? Sebab kita hidup atas dunia ini hanya sementara. Sementara sahaja. Kesudahannya ke mana? Kesudahan kita akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila? Tak tahu. Kullu nafsin zaiqatul maut. Setiap yang hidup akan mati. Bila mati? Kita tak tahu. Itu kuasa Allah Subhanahu wa taala. Sedang bercakap boleh mati, sedang tidur boleh mati, berjalan dia punya memandu pun boleh dan sebagainya. Apa cara, keadaan dan sebagainya? Kita Allah Subhanahu wa taala yang tentukan. Jadi oleh kerana itu bertemu dengan Allah sudah pasti kita memerlukan kepada pahala yang berganda, kebaikan yang berganda. Apabila suasana seperti ini, kalau kita abaikan, sudah pasti kita nak bawa apa? Nak bawa apa pergi bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala? Kalau kita berlaku kesilapan dengan orang, kita isi maafkan. Silap dengan Allah, taubat. Taubat. Hablum minallah, kita nak dekat dengan Allah. Hablum minannas, dekatkan dengan manusia. Apabila hubungan manusia renggang, sudah pasti dia punya dalam konteks masyarakat yang akan tidak ceria. Sesama tidak ceria. Apabila hubungan kita dengan Allah jauh, menyebabkan hubungan kita dengan manusia akan jadi renggang. Jadi oleh kerana itu, kena rapatkan hubungan kita dengan Allah. Apabila rapat hubungan kita dengan Allah, insya Allah, hablum minannas secara tak langsung, dia akan menjadi rapat. Perkara seseorang dan sesudara sekian, rapatkan sah, kemudian luruskan sah, dapat pahala. Pahala dengan tilawah Quran. Baca Quran pula. Di balai Islam ada baca Quran. Baca surah apa? Surah Al-Mulk pada hari Khamis contohnya. Dapat dia punya ni. Kita baca Quran, kita pergi awal baca Quran. Kebetulan tak ada kuliah pada antaranya. Menunggu waktu zuhur. Menunggu waktu zuhur itu kita dapat ganjaran pahala. Kemudian hubungan kita silaturahim. Apabila kita pergi rapat kan. Takkanlah apabila kita apabila kita jauh dengan masyarakat, jauh dengan orang, tak nak rapat dengan orang, menyebabkan kita akan berdepan dengan masalah. Tak nak berkawan dengan orang, kita je betul. Orang lain semua salah. Ini satu hal juga. Dan masyarakat kita je betul. Orang tegur kita melenting. Mana tak? Jadi suasana itu, apabila kita pergi ke rumah Allah, kita akan rapatkan hati-hati seumpama ini. Jadi oleh kerana itu kena dekatkan dengan rumah Allah Subhanahu wa taala supaya hubungan silaturahim jadi baik dan sebagainya. Baik, kemudian duduk dalam majlis zikir, berzikir lagi dapat pahala lagi. Duduk dalam majlis ilmu dapat pahala lagi. Ada kuliah lagi, ada pensyarah lagi bagi kuliah dan sebagainya. Ini saya bercakap ini dalam konteks IBG kita. Lebih menjuruh kepada IBG kita. Supaya apa? Supaya pelajar-pelajar di asrama, di luar asrama dan sebagainya manfaatkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Kita semakin hari semakin cantik dia punya apa? Pusat Islam kita. Insya-Allah dari semasa ke semasa ambil cana berhubung dengan perubahan yang akan berlaku insya-Allah nak mencantikkan suasana di rumah Allah Subhanahu wa taala ni perlu pada semua tenaga, perlu pada sokongan dan sebagainya. Dan makan minum pun dia punya lagi hebat dia punya di pusat Islam kita. Hari Rabu sentiasa ada makan minum. Ustaz Fauzi, Ustaz Din, Ustaz Soong
ia punya sentiasa bekerja keras ke arah menjayakan pegerin-pegerin begini. Jadi seronok suasana kita. Sambil-sambil makan kita berbual, berborak dan sebagainya. Jadi hubungan kekitaan, hubungan silaturahim sesama kita menunjukkan satu perkara yang sangat penting. Very important. Muhim. Sangat penting dalam kehidupan kita apabila suasana ini terjalin dan wujud di antara sesama kita. Pahala jadi makmum. Pahala jadi makmum. Itu pun kita akan dapat pahala. Pahala bersalaman dengan kawan-kawan ahli jemaah pun sekarang ini boleh bersalam. Tak payah takut lagi lah. Boleh bersalam dan sebagainya. Yeah? Boleh bersalam. Apabila bersalam itu, di situ pula pahala lagi untuk kita. Pahala dia punya apa? Nasihat, menasihat diri antara satu sama lain. Adinun nasihat. Agama itu nasihat. Oleh kerana itu sama kita. Bagi nasihat dan sebagainya. Dia punya semalam sahabat kamu apa Taqiyuddin. Taqiyuddin. Dia ada WhatsApp pada saya. Dia punya, dia maklum pada kedudukan dia begini-gini. Saya bagi nasihat pada dia. Bagi nasihat pada dia. Nasihat. Dia kata, okey sahabat. Terima kasih banyak apa semua gini-gini. Mana? Saya kata balik di rumah istikharah banyak-banyak. Sebagainya. Lepas pada ini perbetulkan jalan. Kalau tidak ada berlaku perubahan juga. Tak payah masuklah ke IBG. Saya kata mesti kita berubah sikap. Kita hormat ibu bapa kita. Apabila ibu bapa kita tak hormat. Marilah apa sekalipun. Kita tidak ada keceriaan dalam hidup dan sebagainya. Nasihat. Nasihat. Dia antara kita sama kita. Tak kira lah sesiapa dia sekalipun. Kita buangkan perkara yang negatif dan sebagainya, kita bina. Dia telah menyatakan bahawa insyaAllah dalam suasana ini dia akan tengok berlaku perubahan atau tidak. Kalau berlaku perubahan, alhamdulillah. Semoga ia menjadi insan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pahala nasihat menasihati. Pahala bersihkan pusat Islam, bersihkan masjid, bersihkan surau, orang Kelantan, orang Besut kata balasoh dan sebagainya, kita bersihkan. Bersihkan. Macam dia punya apa pernah dengan izin pengerusi Nik Muhammad Firdaus, betulan bekas Menteri Besar Kelantan dulu nama Nik juga. Nik Aziz, saya minta izin dengan pengerusi sebut nama. Setengah orang sebut nama ni Aziz jauh lalu. Macam mana? Tak apa. Dia tok guru. Dia orang alim. Dan sebagainya. Bekas Menteri Besar. Telah kembali ke rahmatullah. Dia bersihkan tandas bagaimana. Dia bersih tandas. Nak bersihkan hati, dia bersihkan tandas dia. Hati-hati dengan hati. Sebab tu saya saya bagi kuliah di mana. Saya kata hati-hati dengan hati. Sebab hati ni apabila rosak habis lah kita. Sebab tu kita kena jaga hati kita ni. Jadi itu di antara benda yang perlu kita ambil perhatian. Jadi dia bersihkan tanda. Waktu baru ni dia punya ada sahabat saya, sahabat baik saya lah. Cikgu Mat, dia punya yang sembahyang duduk dekat dengan Batu Enam. Mati waktu selepas solat sunat jemaah di Masjid Batu Enam. Dia macam mana dia punya ni? Dia pada waktu lepas waktu Isyak, waktu tengah malam sikit, pukul 10, pukul 11. Pukul 11, dia bersihkan tandas di Masjid Batu Enam. Kukrak bunyi dia punya ni. Lepas tu bunyi suara batuk-batuk dan sebagainya. Orang kata macam Cikgu Mat. Orang pergi tengok, oh Cikgu Mat. Dia pergi bersihkan tandas. Dia tandas. Tengok pada lepas Jumaat baru ni, dah berapa bulan, dah 2 bulan tak ada saya. Dia pergi menemui Allah Subhanahu Wa Taala. Saya terkilan dengan dia sebab satu forum telah diadakan di Masjid Batu Enam tu. Saya jadi moderator. Berkaitan dengan satu tajuk besar, berkaitan dengan apa benda saya lupa. Yang ahli panelnya ialah pensyarah UNIZA, Profesor Madya Dr. Zaidin. Kemudian ketua ulama dia punya Kuala Nerus, Ustaz Zaihar kan apa nama. Dia punya ada seorang lagi saya lupa namanya. Jadi ahli panel. Jadi pada malam ini nak marah pada saya sebab saya tak buka laluan untuk soal jawab. Tutuplah laluan. Dia nak soal jawab juga. Sehingga dia marah pada saya, Cikgu Mat. Dia marah pada saya sebab tak bagi ruang. Dia nak tanya. Tiba-tiba mati.
tiba-tiba mati, ya Allah. Cikgu Mak telah kembali ke rahmatullah. Sehingga habis dia punya program, yang berkaitan forum tu, dia tanya saya. Dia kata kepada saya, Allah, dia kata orang nak tanya, tak bagi dia orang langsung. Saya sebenarnya dia dapat maklum lapu hijau daripada apa? Daripada dia punya, daripada penganjur, supaya berhenti sebab dia lewat. Dia lewat sangat. Jadi kena tutup majlis. Pasti kena tutup majlis. Jadi dia marah pada saya supaya bagilah luang kepada dia. Ha, walaupun bagaimana itulah kawan-kawan. Akhirnya dia pergi dalam suasana yang cukup cukup membahagiakan kita sebagai seorang kawan dan sebagainya. Kita sendiri tak tahu lagi perjalanan hidup kita ni macam mana. Ada setengah orang, dia berkawan-kawan. Terlibat dengan pengurusan maya apa dan sebagainya. Oh, kalau salah berlaku dah apa-apa, tak maafkan orang. Jangan. Kita jangan buat begitu. Dia punya, apabila kita, orang buat salah dengan kita ke apa semua, maafkan. Maafkanlah dia punya ni. Tak rugi pun. InsyaAllah untung ada. Kita maafkan orang dan sebagainya. Kalau kita tak maafkan orang, jangan salah kita ke salah dia, kita tak tahu lagi. Kita buat dia punya keputusan kita sendiri kadang-kadang. Maksudnya, dalam masyarakat lah. Saya tak tujukan pada sesiapa. Kemudian, pahala bersihkan masjid, pahala mendengar dan mempelajari bacaan Quran dan sebagainya. Ini banyak pahala apabila menyentuh berkaitan sembahyang, berjemaah yang menjadi fokus perbincangan kita pada malam ini. Pahala meringankan imam jika beliau lupa. Mengingatkan imam. Pahala mengingatkan imam. Imam lupa baca ayat. Tersikat. Kita pun buat duduk di belakang. Tegur dia punya. Tolong ingatkan balik imam berkaitan dengan ayat yang dia lupa itu. Itu pun pahala. Menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun pahala. Kemudian menghidupkan siar agama Islam pun. Itu pun pahala. Kemudian pahala doa keluar masjid. Langkah kiri, langkah kanan. Apa semuanya kita balik. Itu pun pahala. Pahala kita infak lagi. Ada tabung bergerak. Tabung bergerak. 50 sen ke? 20 sen, 1 ringgit, 2 ringgit. 5 ringgit, 10 ringgit ke? Kita sumbang lagi dalam tu. Itu pahala lagi kepada kita. Di antara benda penting dalam kehidupan kita ini, ialah kita kena ambil cana berkaitan dengan sedekah. Jadi apabila kita ambil cana berhubung dengan sedekah, inilah nur ia punya kepada kita dalam kita apabila kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Quran jangan lupa. Baca Quran sekalipun sedikit tak apa, tapi jangan lupa. Kalau boleh setiap hari kita baca Quran dan sebagainya. Jadi itu di antara benda-benda yang perlu kita ambil fokus. Dan dalam konteks dia punya solat secara berjemaah, dari segi banyak keuntungan yang kita perolehi. Oleh kerana itu, siswa dan siswi di IBG kena fokus perkara seperti ini. Baik, saya baru nak masuk kepada tajuk yang sebenarnya yang pada pagi ini ialah berkaitan dengan sembahyang, berkaitan dengan rusuh. Sembahyang ini adalah kewajipan asasi umat Islam. Sembahyang itu adalah tian agama. Meninggalkannya bererti merobohkan agama. Tegaknya sembahyang, tegaklah agama. Sembahyang tidak boleh diabaikan. Dan sangat penting dalam kehidupan kita. Sembahyanglah dengan sempurna dan memahami seluk-beluknya. Apabila bercakap berkaitan dengan muafid dan masbuk, ini saya kata dah tadi, dia punya, saya call dia punya Ustaz Nik Firdaus tadi, saya kata calang-calang dia punya ni tajuk kaitan muafiq masbuk ni satu tajuk yang agak rumit jugalah untuk menjawab. Walau bagaimana saya cubalah untuk ketengahkan muafiq dan masbuk menjadi antara isu yang terkenal yang dibahaskan oleh ulama semenjak dahulu sehinggalah kini. Dalam kupasan para ulama berkenaan solat berjemaah, tidak dapat tidak mereka akan menyentuh perihal masbuk, makmum muafid dan juga masalah masbuk ini. Kemudian
saya nak nyatakan Muafiq, Muafiq adalah seorang makmum yang sempat berdiri bersama imam sekadar masa bacaan surah Al-Fatihah. Masa bacaan surah Al-Fatihah selepas takbiratul ihram. Ini bermakna sekiranya dianggarkan bacaan surah Al-Fatihah, seseorang adalah selama satu minit saja tu. Dan kadar berdiri makmum adalah satu minit. Maka dia adalah makmum muafiq. Makmum muafiq. Boleh faham tu? Seandainya makmum itu tidak membaca apa-apa selepas takbiratul ihram, tapi cukup kadar berdirinya seminit, maka dia juga dikira sebagai makmum muafiq. Makmum muafiq. Jadi, oleh kerana itu, kena faham betul perkara ini supaya tidak keliru. Maksud muafiq bukanlah dikira jikalau makmum sempat membaca surah Fatihah ataupun tidak sebaliknya. Maksud muafiq adalah apabila makmum dapat dan sempat berdiri di belakang imam dalam kadar masa bacaan surah Al-Fatihah ataupun ataupun tidak. Jikalau disempat, barulah dikira muafiq. Barulah dikira muafiq. Kemudian, saya contoh, nak mudah faham lagi, saya bagi contoh begini. Makmum datang dan dapat takbir untuk ihram. Ketika imam mulai bacaan surah, contohnya baca surah Ad-Duha lah. Contohnya. Kadar surah ini lebih panjang daripada surah surah Al-Fatihah. Ini bermakna, kadar berdiri makmum bersama dengan imam melebihi kadar bacaan surah Al-Fatihah. Makmum ini adalah makmum muafiq. Makmum ini adalah makmum muafiq. Ha, contoh. Kemudian contoh lagi. Kalau tak faham lagi. Yang kedua, makmum bertakbir atau ihram. Sebaik sahaja makmum bertakbir atau ihram, makmum ini mendengar imam membaca surah Al-Fatihah. Daripada awal hingga akhir, makmum ini adalah makmum muafiq. Makmum ini adalah makmum muafiq. Okay? Kemudian saya nak nyatakan di sini, sikit apabila menyentuh berkaitan dengan muafiq ini, saya nak sentuh dari segi hukum. Hukum makmum muafiq ini, yang pertamanya, makmum muafiq ini wajib membaca surah Al-Fatihah sehingga selesai. Makmum muafiq wajib membaca surah Al-Fatihah sehingga selesai. Yang keduanya, makmum muafiq dimaafkan ketinggalan daripada imam dengan tiga rukun yang panjang. Bagi menghabiskan surah Al-Fatihah jikalau berlaku masalah-masalah tentu dalam solat. Kemudian tiga rukun yang panjang ini adalah rukun sujud pertama, sujud kedua dan duduk tasahuf akhir. Dan duduk tasahuf akhir. Ini orang panggil tiga rukun yang panjang. Dan ia seterusnya saya nyatakan bahawa iktidal dan duduk antara dua sujud tidak termasuk dalam rukun yang panjang. Iktidal dan duduk antara dua sujud tidak termasuk dalam rukun yang panjang. Kena faham perkara seperti ini. Sebab lepas daripada ini, kita nak turun ke dalam gelanggang. Apabila kita habis pengajian kita 5 tahun di IBG, kita akan jadi tok guru orang dalam masyarakat yang setempat. Di mana? Di mana-mana tempatlah di seluruh dia punya negara. Seluruh negeri yang ada dalam konteks negara kita Malaysia ini, Sabah ke, Sarawak ke, Johor ke, Terengganu ke, atau mana-mana. Tapi kalau bidang agama ni, majoritinya boleh dikatakan dia akan pergi ke mana? Dia akan pergi ke negeri Sembilan, negeri apa kono je. Dia akan pergi ke Johor. Pergilah tuan-tuan, pergilah ke Johor. Kalau tidak ada seorang di sebuah sekolah tu, orang Terengganu ke orang Kelantan, maklum pada saya, tidak ada seorang pun. Tidak ada. Sekolah tu tidak ada sekolah tu orang Kelantan atau orang Terengganu. Cuba sebut pada saya sekolah mana. Nak menyatakan bahawa dia punya, kalau orang sebelah Terengganu, sebelah Kelantan ni, majoritinya menghala ke sebelah selatan. Menghala ke sebelah selatan. Postingnya. Tak kira lah di mana pun. Saya nak nyatakan apabila turun ke langgar, kena faham berkaitan dengan masalah makmum, muafiq, masalah makmum, masbuk dan sebagainya. Duduk tasawuf awal dan duduk istirahat juga tidak termasuk dalam rukun yang panjang.
Yang ni tak masuk dalam rukun yang panjang ni. Kerana kedua-duanya adalah sunnah. Kedua-duanya adalah sunnah. Okey? Baik. Saya ingat boleh faham tu. Apabila cakap pasal muafiq, maka saya sentuh sikit berkaitan masbuk. Masbuk ni adalah seorang makmum yang tidak sempat berdiri bersama imam sekadar masa bacaan surah Al-Fatihah. Selepas takbiratul ihram. Ini bermakna sekiranya dianggarkan bacaan surah Al-Fatihah seseorang ada seminit. Dan kadar berdiri makmum tidak cukup kadar seminit. Dia dikira sebagai makmum masbu. Dikira makmum masbu. Saya jelaskan balik berkaitan dengan perkara ini, tengok daripada contoh. Kalau sekiranya saya ingat saya bagi contoh nanti. Dengan kata lain, makmum masbuk ni adalah makmum yang tidak sempat menghabiskan masa bacaan surah Al-Fatihah bersama imam. Masbuk bukanlah bermaksud jikalau makmum sempat membaca surah Al-Fatihah ataupun tidak. Bukanlah bermaksud jikalau makmum sempat baca surah Al-Fatihah ataupun tidak. Sebaliknya, maksud masbuk adalah apabila dapat berdiri di belakang imam dalam kadar masa bacaan surah Al-Fatihah ataupun tidak. Jikalau tidak sempat, barulah dikira sebagai makmum masbuk. Dikira sebagai makmum masbuk. Kemudian, nak mudah faham, saya bagi contoh begini. Makmum mari ke pusat Islam contohlah dan bertakbiratul ihram ketika imam memulai bacaan surah Al-Kafirun. Contohnya waktu mana? Waktu maghrib ke, waktu isyak ke? Kadar bacaan surah ini lebih pendek daripada surah Al-Fatihah. Surah Al-Kafirun Ini sebagai contoh ya. Bermakna kadar berdiri makmum bersama imam tidak mencukupi kadar baca surah Al-Fatihah. Maka makmum ini dikira sebagai makmum masbuk. Ataupun contoh lain, makmum datang atau mari ke pusat Islam dan bertakbir atau ihram ketika imam sedang rukuk. Makmum ini adalah makmum masbuk. Terus sedar rokok. Itu kena faham. Kemudian, contoh lagi untuk faham. Makmum mari ke pusat Islam dan bertakbiratul ihram ketika imam berdiri. Tetapi, sebaik sahaja makmum selesai takbiratul ihram, imam rokok. Sedangkan makmum tidak sempat membaca. Walaupun satu ayat daripada surah Al-Fatihah. Tak sempat baca. Kalipun satu ayat, tak sempat baca. Makmum ini dikira sebagai makmum masbuk. You all understand? Saya agak dengan contoh saya bagi ini, memberi penjelasan. Ya sebenarnya kalau nak membicarakan tentang makmum muafiq masbuk ini, dia lebih kepada dalam konteks bersemuka sebenarnya. Barulah lebih jelas. Dia punya boleh buat tunjuk contoh yang real dan sebagainya untuk memahami hakikat yang sebenarnya. Yang masalah muafiq dan masbuk ini dari dulu sampai ke hari ini tak selesai. Masalahnya. Dari segi hukum, hukum makmum masbuk ni, makmum masbuk tidak wajib menghabiskan bacaan surah Al-Fatihah. Pelajar yang saya sayangi sekalian, siswa-siswi, makmum masbuk tidak wajib menghabiskan bacaan surah Al-Fatihah. Yang berbeza dengan muafiq tadi. Kemudian yang kedua, bacaan surah Al-Fatihah, makmum masbuk ditanggung oleh imam. Ini kait dengan sekiranya persoalan timbul. Tanggung berkaitan dengan imam, tanggung dia punya bacaan makmum, ini di antaranya. Kemudian yang ketiganya ialah bagi mendapatkan rakaat, makmum masbuk perlu mendapat tamakninah bersama imam dalam rukuk.
dan rukuk. Tamak ninah adalah sekadar masa seketika, iaitu kadar bacaan ataupun sekadar lafaz subhanallah. Sebutan lafaz subhanallah. Itu. Okey, baik. Kemudian sembahyang berjemaah adalah sembahyang yang dilakukan lebih daripada seorang atau secara beramai-ramai dengan diketuai oleh seorang imam. Imam Bukhari dan Muslim telah meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang maksudnya sembahyang berjemaah itu lebih afdal, lebih baik daripada sembahyang bersendirian dengan 27 kali darjah. 27 kali darjah. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini adalah hadis yang sahih. Sembahyang berjemaah terdiri daripada seorang imam dan sekurang-kurangnya seorang makmum. Faham tak? Sembahyang secara berjemaah sangat dituntut dalam Islam. Bagi mazhab Syafi'i, hukumnya adalah fardu kifayah. Manakala sesetengah pendapat mengatakan sembahyang berjemaah hukumnya sunat muakkad atau sunat yang sangat dituntut. Sangat dituntut dalam Islam. Mereka yang terlewat mengikuti sembahyang berjemaah dikenali sebagai masbuk. Boleh faham tu? Orang yang terlewat mengikuti sembahyang berjemaah dikenali sebagai masbuk. Okey, baik. Sembahyang yang dikerja secara sendirian di rumah tanpa berjemaah di masjid pada dasarnya adalah sah. Asalkan dikerjakan dengan memenuhi syarat-syarat dan menyempurnakan segala rukunnya. Tetapi perlu diingat bahawa sembahyang yang diwajibkan itu amatlah digalakkan supaya dikerjakan secara berjemaah, lebih-lebih lagi bagi orang yang tinggal berhampiran dengan masjid. Lebih-lebih lagi orang yang tinggal berhampiran dengan masjid. Waktu cari rumah, macam contohnya. Lepas postik, cari rumah. Saya nak siap pada pelajar, apabila dipostingkan, sudah dah masuk alam pekerjaan dan sebagainya, di antara benda yang perlu kamu fokuskan, selain daripada kereta, kenderaan itu untuk ulang-alik ke tempat kerja, rumah itu adalah satu tempat yang sangat penting. Beli rumah, jangan sewa rumah. Beli rumah. Beli rumah maksudnya di sini ialah beli rumah itu menjadi aset penting kepada kita. Kita akan turun harga. Rumah ni akan naik dia punya harga. Kalau kereta, kita belilah apa sekalipun. Kereta apa? Dia punya apa? Honda ke? Kereta Asia ke? Maywi ke apa? Volvo ke? Apa ke? Tepulah lah. Mana nak? Beli keluar ya daripada dia punya apa? Kedai. Harga dah turun lah. Tapi rumah insyaAllah. Tapi saya nak nyatakan bahawa itu di antara benda yang perlu di amanah, yang perlu diutamakan. Jadi apabila kita tinggal di cari rumah dan sebagainya, tengok. Nabi ajar macam mana apabila kita cari rumah, kita tengok jiran kita siapa dia. Jiran kita siapa. Itu dia ajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada hadisnya. Ada hadisnya. Ini nak menjelaskan amat jelas sekali dalam hadis suatu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Daruqutni. Hadis ini diriwayatkan oleh Daruqutni sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau nak tanya fakah hadis kali ini ialah Dr. Yusri. Kalau salah dia punya ni boleh rujuk oleh Dr. Yusri. Dia ulama hadis. Tidak sempurna sembahyang bagi orang-orang yang berjiran dengan masjid melainkan di masjid. Saya ulang, tidak sempurna sembahyang bagi orang yang berjiran dengan masjid melainkan di masjid. Sebab itu, saya sarankan di ruang asrama kamu tu, saya pernah masuk. Dan saya pernah tengok macam mana pelajar sembahyang tak kata. Saya pernah tengok dengan mata kepala saya sendiri, sembahyang tak kata. Mana? Jadi apa yang salahnya pergi ke pusat Islam. Ramaikan pusat Islam. Apabila ramainya orang pergi bersama di balai Islam, pusat Islam itu makin ramai, makin banyak kita pahala kita dapat. Jadi kita fikir dengan kepala otak kita.
bagaimana cara kita duduk di asrama dekat ya. Dekat, kalau sedekat itu duduk asrama tak boleh himarahkan rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Duduk dalam konteks masyarakat hari, kita beli rumah dekat dengan rumah Allah Subhanahu Wa Taala, kita tak boleh juga untuk himarahkan rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Sekalipun 2 3 4 langkah saja rumah kita dengan rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini menunjukkan orang ni masalah hati dia memang KO lah, saya anggap KO. Tak boleh menghidupkan rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Semayang berjemur, maghrib pun tak ada, isyak pun tak ada, dia punya subuh lagi lah jauh sekali dan sebagainya. Bagaimana kita nak imarahkan rumah Allah Subhanahu Wa Taala? Kalau demikian, pilih rumah, tengok comel dah, bagus dah. Cari dekat dengan masjid surau. Tapi apabila rumah siap, apa semua siap, tengok rumah Allah Subhanahu Wa Taala pun kita tak pijak. Kita pijak kali pertama dan kali terakhir jenazah kita naik atas atas rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah yang pertama kita pijak. Itulah kali terakhir kita pijak rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau bila itulah sikap kita hidup dalam konteks masyarakat, lebih baik mati sekaranglah daripada kita meneruskan perjalanan yang panjang yang menyeksakan diri kita dalam kehidupan dan sebagainya. Sebab itulah perkara ini sangat penting dalam kehidupan kita. Islam ini memang indah. Islam ini memang menarik. Sokonglah Islam. Bagilah sokongan kepada Islam. Supaya Islam ini dimuliakan, diangkat martabatnya. Islam ini yang dapat menjadi panduan dalam konteks kehidupan kita. Jangan menentang Islam. Apabila kamu menentang Islam, kamu tidak akan selamat. Sokong Islam. Mesti ke mana-mana pun, kamu mesti bersama dengan Islam. Orang yang menentang Islam, hidup dia akan tersesa. Hidup dia akan merana dan sebagainya. Sebab itu Islam ini memang mudah. Islam ini memang indah. Kaum wanita juga diharuskan untuk turut serta berjemaah di masjid bersama kaum lelaki. Selagi tidak menimbulkan fitnah dengan kehadiran mereka. Tetapi adalah lebih baik jika sembahyang di rumah sahaja. Kalau dari segi konteks fiqh lah. Dari segi konteks fiqh, kalau kita ambil kira begitu. Tetapi apabila duduk di asrama, kita masih lagi belum mendirikan rumah tangga, berapa tak timbul satu fitnah pun. Laluan kita untuk pergi ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala, nak pergi ke pusat Islam, tak ada lah. Dia punya apa? Dia punya halangan dan sebagainya. Maka kita lebih baik kita pergi ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala berjemaah. Sebagai contohnya di pusat Islam. Bertepatan dengan hadis yang diriwayatkan. Diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Bahawa Rasulullah SAW telah bersabda, yang maksudnya janganlah kamu tegah perempuan-perempuan kamu ke masjid untuk sembahyang berjemaah. Walaupun bersembahyang di rumah itu ada lebih baik bagi mereka. Jangan kamu tegah perempuan-perempuan kamu ke masjid untuk sembahyang berjemaah. Mahupun sembahyang di rumah itu ada lebih baik bagi mereka. Jadi oleh kerana itu, bagi kita yang duduk, siswa-siswi yang duduk di pusat Islam, terutama sekali siswa lah. Terutama sekali siswa ni. Kalau masalah uzur syar'i pun tak ada, apa semua tak ada, dia punya apa, tak pergi juga ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala pusat Islam ini adalah satu perkara yang cukup malang. Cukup malang dalam kehidupan kita. Dan lepas daripada ini, baik siswi, baik siswa, sembahyang di pusat Islam. Tak ada fitnah yang akan timbul. Dia kait dengan masalah halangan ini, lebih baik di rumah ialah masalah fitnah. Apabila tidak ada fitnah, terbuka untuk pergi solat berjemaah di rumah Allah Subhanahu Wa Taala itu dengan suasana yang baik. Hikmah solat berjemaah ini, saya nak nyatakan bahawa boleh menanamkan sifat taat dan hormat kepada pemimpin yang jujur dan amanah. Apabila pemimpin imam itu melakukan kesilapan, makmum berhak mengingatkannya. Ini tengok hikmah solat berjemaah. Hebat. Dengan berjemaah, ia dapat mendidik, dapat mendisiplinkan diri dan sebagainya. Menanamkan sifat sikap hormat menghormati antara satu dengan yang lain. Hormat menghormati di antara satu sama lain.
dan dapat meningkatkan ukhuwah Islamiah. Bagaimana tengok hari ada makan durian, makan durian. Rezeki kita lah. Makan bagi siapa yang seronok makan durian, makan durian. Ada yang apa? Yang puasa sunat, puasa sunat hari Isnin kami contohnya, atau musim Zulhijjah ni. Masalah bulan Zulhijjah ni digalakkan supaya apa? Supaya kita ni buat amal yang lebih dengan sedekahnya, dengan zikirnya, dengan baca Qurannya, sembahyang sunatnya, dengan puasa sunatnya dan sebagainya, maka itulah kita ambil peluang daripadanya. Sembahyang berjemaah sangat dituntut dalam Islam kerana ia dapat menzahirkan siar Islam dan memupuk semangat perpaduan dalam kalangan muslimin. Perkara inilah yang perlu dihidupkan dalam kehidupan seharian kita selaku insan bergelar muslim. Apabila suasana ini kita imarahkan dengan menjadikan rumah Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini tempat kita solat secara berjemaah dan sebagainya. Kemudian saya sentuh sedikit berkaitan dengan masbuk solat subuh. Seperti yang diketahui, membaca kunut dalam solat fardu subuh adalah sunat mengikut mazhab Syafi'i. Ya, mazhab Syafi'i. Tapi kalau bila kita pergi ke Mekah, kita pergi ke Madinah, di sana dia guna mazhab lain. Kita baca dia punya doa kunut. Tetapi sekiranya dia bagi ruang kepada kita. Dia bagi ruang. Dia tahu nak menghormati rakyat Malaysia, Indonesia sebahagian daripadanya yang mengamalkan mazhab Syafi'i ini, dia berhenti sekejap waktu apa? Dia berhenti sekejap waktu doa kunut tu. Dia tak baca, dia berhenti sekejap. Dia berhenti kalau kita ada ruang untuk membacanya, kita boleh angkat tangan untuk berdoa. Doa kunut pada waktu itu. Tak ada hal. Tak menjadi satu masalah. Persoalan seterusnya ialah apabila kunut dibaca, sama ada sebelum atau selepas rukuk, mengikut kitab Raudhah At-Talibin karangan Imam Nawawi, dia kata apa? Dia kata membaca kunut adalah sunat selepas bangun daripada rukuk pada rakaat yang kedua solat subuh. Begitu juga sunat dibaca pada rakaat terakhir pada solat witir pada separuh yang terakhir bulan Ramadan. Tengok dalam kitab berkaitan juzuk yang pertama. Saya tak ingatlah halaman berapa. Halaman berapa. Salah saya, halaman 200 lebih rasa. Baca lah, dia punya buku. Dia punya ni. Saya pun tak ingat semua perkara seperti ini. Dari kenyataan ini, nak menunjukkan kepada kita, jelas kunut itu dibaca pada rakaat kedua, selepas bangun daripada rukuk. Selepas bangun daripada rukuk. Ada pun keadaan kita ni yang masbuk pada rakaat yang pertama, sedangkan imam berada pada rakaat yang kedua, maka anda ataupun siswa-siswi semua ni, kita semua ni perlu mengikut perbuatan imam kerana ia adalah tuntutan sembahyang berjemaah. Ikut imam lah. Ikut imam. Kemudian, walaupun kita ni baru berada pada rakaat pertama, tetapi kita telah membaca kunut dan juga membaca tahiyat kerana ia adalah tuntutan mengikut imam. Selepas imam selesai beri salam, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita semua perlu menyempurnakan baki satu rakaat, iaitu rakaat yang kedua. Rakaat yang kedua. Kalau sekiranya itu kita tertinggal satu, ada kisah yang berlaku di kalangan, dalam kalangan pensyarah kita lah. Saya sebut pensyarah kita, tak sebut nama. Benda yang real berlaku di suatu tempat di Tasik Kinyir. Di Tasik Kinyir. Waktu itu hari Jumaat. Subuh dibaca oleh Tuan Haji Yahya. Tak silap saya jadi imam. Tuan Haji Yahya jadi imam. Kemudian dia punya dalam satu program apa saya tak ingat. Jadi waktu itu dia satu soh belakang sama dengan saya. Sebelum dengan saya, Dr. Hamdan. Dr. Hamdan sekarang ni berada di UMT sekarang ni. Lepas di sebelah Dr. Hamdan tu dia. Dia. Orang yang berkenaan ni. Saya tak sebut nama. Orang yang berkenaan ni. Jadi dia mari tu,
ya, waktu apa, dia tak perlu tambah lagi dah, dia punya, dah dia punya apa, ada sujud sejadah apa semua kan. Jadi tambah satu lagi, jadi tiga. Jadi tiga. Dia sama mari dengan Dr. Hamdan ni. Dia sama mari dengan Dr. Hamdan. Dr. Hamdan tak tambah, kawan ni tambah. Lepas tu, sudah daripada Dr. Hamdan bertanya dia. Sebab apa tambah satu? Oh, dia kata betul lah. Dia kata kena tambah satu, dia kata. Ha, dia tak faham perjalanan dia punya ni. Jadi apabila begitu, Dr. Hamdan pun, Eric ditanya saya. Ditanya saya, saya kata tak boleh tambah dah. Tak boleh tambah. Tengok dia kedudukan dia mari waktu mana. Dia punya tu. Jadi apabila sepatutnya tak tambah dah pada waktu itu. Dia pergi tambah. Jadi apabila tambah, dia jadi subuh. Dia jadi tiga rakaat. Jadi, gala benda, sebab tu saya kata, nak apa benda? Nak buat haji, kena ada ilmu. Nak pergi umrah, kena ada ilmu. Nak semayang, kena ada ilmu. Nak puasa, kena ada ilmu. Nak buat apa? Sekalipun dengan segala benda. Dalam kehidupan bermasyarakat, kena ada ilmu. Ilmu adalah penting dalam kehidupan kita. Jadi, oleh kerana itu, apa, pelajar, siswa-siswi semua, saya minta supaya dalam ruang lingkup pelajar ni, carilah ilmu sebanyak mungkin. Di mana ada? Di mana? Universiti UNIZA ada. Masjid dia mengajar. Ha, ada seminar. Ada apa? UMT ada masjid dia. Ada program ilmu. Masyarakat kita. Dalam masyarakat kita, Masjid Surau. Banyak tempat-tempat ilmu dan sebagainya. Kita boleh cari. Kita boleh kongsi ilmu dan sebagainya. Bergerak. Berpakat. Cari ilmu. Sebagai apa? Persiapan kita untuk berdepan dengan masyarakat. Bab Quran penting, kena cari orang ya yang mahir berkaitan dengan Quran. Jadi apabila tak tahu berkaitan dengan Quran, kena tanya orang, kena belajar segala benda, segala perkara. Baik, perkara ini penting dalam kehidupan kita. Saya bukan bercakap saya anggap bahawa diri saya yang serbu kekurangan ini, saya pun kena belajar. Dan segala aspek yang kekurangan pada diri kita, kita kena belajar. Tambahkan ilmu supaya apa? Supaya kerja buat kita ini bertepatan dengan apa yang telah dinyatakan oleh Quran dan juga oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu dalam Quran sembahyang wajib. Tapi dalam hadis Nabi dihuraikan bagaimana nak sembahyang? Gini. Sebab tu ada setengah orang dia apa? Dia tak percaya pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak percaya pada hadis Nabi, KO lah dia. KO lah dia. Sebab hadis ni penting. Dia punya apa yang Nabi kata, itulah hadis. Mana lah? Sepatutnya jadi panduan dalam kehidupan. Baik, balik perbincangan kita tadi. Pada rekat yang kedua, kita perlu melakukan semua perkara yang perlu pada rekat kedua, termasuklah membaca kunut tadi. Bacaan kunut bersama imam ketika kita masbuk adalah tuntutan solat mengikut imam. Ini bukanlah bacaan untuk rakaat yang kedua. Kemudian, mazhab Syafi'i menguatkan pandangan mereka berdasarkan pada hadis yang riwayatkan, fama adraktum fasallu wama fatakum fa'atimmu. Fa'atimmu. Solatlah bersama imam walaupun berapa rakaat yang kamu sempat. Yang kamu sempat, dan gantilah rakaat yang kamu tertinggal. Ni hadis sahih ni. Tanya Dr. Yusri tu, sahih tak sahih? Jadi ni hadis Bukhari dan juga hadis Muslim. Apabila dia bergabung dua ni, Bukhari dengan Muslim, nombor satu, A+. A+. Dia kedudukan hadis. Cuba tengok dalam dalam Al-Muhazzab. Ada muhazzab. Okey, baik. Bila kita tahu Fatihah ditanggung oleh imam atau tidak? Seorang makmum sedang membaca surah Al-Fatihah. Baca surah Al-Fatihah. Belum sempat dia menghabiskan baca Al-Fatihahnya. Tiba-tiba imam rukuk. Dan timbul keraguan. Adakah dia sempat menghabiskan baca Al-Fatihahnya? Sebelum imam iktidal. Bangun daripada rukuk. Iktidal. Bangun daripada rukuk. Ini kerana bacaan Fatihahnya adalah wajib. Atau makmum itu rokok saja bersama dengan imam untuk mendapatkan rakaat.
tanpa perlu menghabiskan bacaan Fatihah. Eh, ini persoalan. Persoalan bila kita tahu Al-Fatihah ditanggung oleh imam ataupun tidak. Bacaan surah Fatihah bagi makmum masbuk ditanggung oleh imam. Walau bagaimanapun makmum dikehendaki menghabiskan bacaan Fatihahnya selagi tidak ketinggalan daripada imam melebihi tiga rukun tadi. Buat saya sebut tadi. Eh? Okey, baik. Dan apakah yang dimaksud dengan bacaan Fatihah? Makmum masbuk ni ditanggung oleh imam. Adakah dia bermaksud gugur daripada makmum berkenaan itu kewajipan membaca Al-Fatihah serta mendapat pahala? Baca Al-Fatihah ni memang diwajibkan ke atas makmum. Tetapi jika dia tidak sempat menghabiskan baca Al-Fatihah, maka ditanggung oleh imam. Ini bererti gugurlah tuntutan ke atas makmum untuk baca Fatihah tadi. Walau bagaimanapun, ia tetap memperoleh pahala bacaan dia. Boleh pahala juga. Jadi, itu di antara bendanya. Kemudian, macam mana sekalau sekiranya dia tak sempat baca Fatihah? Jika makmum imam baca cepat, rukuk sebelum makmum menyempurnakan bacaan Al-Fatihah, dia masalah di sini selalu timbul dua persoalan, dua masalah di sini. Yang pertama, jika makmum membaca perlahan, sedangkan dia membaca agak cepat, ia tentu sempat menghabiskan bacaannya. Lalu imam pun rukuk sebelum ia menghabiskan bacaannya. Yang kedua, jika makmum itu dari semula jadi lagi, seorang pembaca yang lambat, yang lambat dan lembab, maka dalam kedua masalah itu, hendaklah makmum menyempurnakan bacaan Fatihahnya. Walaupun dia ditinggalkan oleh imamnya. Kerana jika kita katakanlah, si makmum itu boleh memotong bacaan Fatihah dan rukuk bersama imam, tentulah akan membawa makmum itu tertinggal bacaan Fatihahnya pada semua rakaat sembahyangnya. Sebab apa? Tadi ya, lambat, lembab ketika membaca. Kerana apa? Kelambatan bacaannya dan kecepatan bacaan imam. Imam pula laju pula tu. Express. Oleh itu, ia wajib takhalluf. Takhalluf ini ialah dia terkebelakang. Takhalluf. Rasa betul dalam bahasa Arab. Takhalluf. Ia terkebelakang. Dari imam untuk menyempurnakan bacaan Fatihahnya. Dan apabila ia selesai membaca Fatihah, hendaklah ia rukuk. Hendaklah ia i'tidal. Dan sujud sehingga ia mendapatkan imam. Ia rukuk, dia i'tidal, dan sujud sehingga ia mendapatkan imam. Tak sempat baca Fatihah. Kerana apa? Kerana doa iftitah pula. Contohnya. Sebab contoh. Jika makmum masbuk itu mendapat waktu yang cukup untuk membaca Fatihah, tetapi ia sibukkan dirinya dengan baca doa iftitah. Doa iftitah. Dan ia baca a'udzubillah. Sedangkan ia yakin jika ia membaca doa iftitah, ia tidak akan sempat menyempurnakan bacaan Fatihah dia. Kalau dia baca a'udzubillah tadi dengan doa iftitah, ia yakin dah pada diri dia tak akan sempat baca Fatihah. Patutnya kalau kita tinggal lah benda tu sebab sunat. Maka dia dianggap cuai. Maka dia dianggap cuai kerana tidak diberi keuzuran takhalluf. Keuzuran takhalluf dengan tiga rukun. Bahkan dia dikira luput rakaat jika dia tidak sempat menyempurnakan bacaan Al-Fatihah dan mendapat imam dalam rukuk. Tetapi adakah batal solatnya? Adakah batal solatnya? Jadi perbahasannya dalam perkara sini sebagai contoh ni saya ketengahkan supaya inilah biasanya apabila tak sempat baca kerana apa? Kerana dianggap baca doa iftitah, baca a'udzubillah dan sebagainya. Di sini ada dua pendapat yang sebenarnya berkaitan dengan masalah. Yang lebih asahnya dari keduanya ialah sembahyangnya tidak batal. Sembahyang dia tidak batal jika ia sempat mendapat imam di dalam iktidal, dan sebaliknya batal jika ia tidak sempat mendapat
imam di dalam i'tidal. Dalam i'tidal. Kemudian masalah berkaitan dengan dalam sembahyang ni berkaitan dengan tahan kentuk. Tahan kentuk. Sah solat jika tahan kentuk. Sah solat jika tahan kentuk. Kencing dan berok. Dia tiga serangkai ni. Ini masalah tiga serangkai ni. Yeah? Kentuk, kencing, berok. Yeah? Walaupun begitu, lebih menjurus kepada makruh. Lebih menjurus pada makruh. Ingat kan? Tahan kentuk, lebih menjurus pada makruh. Jika melampau sangat, lebih baik selesaikan dengan segera ke tandas dah. Pergi tandas. Mana? Dia punya ni. Makruh mengejar sembahyang dalam keadaan seorang itu menahan air kencing, air besar atau angin daripada keluar. Kerana ia boleh menjejahkan kekusukan dalam sembahyang. Ini samalah juga halnya jika seorang itu menahan keinginannya. Ia bersangatan untuk makan atau minum dalam sembahyangnya. Sedangkan ketika itu hidangan sudah terhidang. Perkara ini ada disebutkan dalam sebuah hadis diwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha bahawa beliau pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Dia kata apa? Dia kata tidak sempurna sembahyang dengan adanya makanan yang terhidang. Dan juga tidak sempurna sembahyang ketika dia sedang menahan daripada membuang air kecil dan air besar. Ini hadis ni ada riwayat Muslim. Dan apabila kita bersaing pula, bila dia menjadi makruh ya? Bila jadi makruh, hukum makruh mengejar sembahyang dalam keadaan menahan kencing, air besar, angin itu dikira semasa wujudnya keadaan menahan itu pada ketika mengangkat takbiratul ihram. Ketika mengangkat takbiratul ihram. Hukum makruh itu hanya terjadi apabila waktu sembahyang masih panjang lagi. Masih panjang lagi kaitan sembahyang ni. Itu di antaranya ialah sebagai contoh ketika seorang itu hendak mengangkat takbiratul ihram sembahyang fardu zuhur contoh. Sedangkan dia menahan air kencingnya. Dan hal ini makruh dia mengerjakan sembahyang fardu zuhur jika waktu sembahyang tersebut masih panjang. Masih panjang. Sehubungan dengan itu, sunat ke atas orang yang menahan diri daripada hadas kecil untuk mengeluarkannya terlebih dahulu jika waktu sembahyangnya masih panjang. Pergi tandas dulu. Pergi sesar dulu, tandas dulu. Air kecil, air besar, angin, apa semua. Buang dulu. Lebih utama ada sesana itu. Jika masa itu masih panjang lagi. Dari kodok hajat, wala luput sembahyang jemaah. Sunat ke atas orang yang menahan air kencing, air besar ataupun angin untuk membuangnya terlebih dahulu sebelum mengerjakan sembahyang. Walaupun sehingga menyebabkan terluput sembahyang berjemaah. Itu pun jika waktu sembahyangnya masih panjang. Waktu sembahyang masih panjang. Pukul berapa? Pukul satu suku zuhur. Habis pukul berapa? Asal pukul 4.40 macam contohnya. Habis 4.40. Jadi masa tu masih panjang lagi. Dia sempat lagi. Maka dia lebih baik. Oleh kerana tak tahan sangat dengan sesuatu itu, maka dia kena pergi ke tandas. Lebih baik baginya. Baik. Kemudian menyentuh perbahasan yang agak kritikal berkaitan dengan kentuk keluar daripada faraj. Ini maksud kentuk vagina ni ada satu keadaan apabila terdapat udara yang terperangkap di dalam faraj, bunyi yang terhasil adalah hampir sama seperti bunyi angin yang keluar melalui dubur. Walau bagaimanapun tidak mempunyai sebarang bau. Dia keluar tapi tidak ada bau lah. Tak ada bau. Saya nyatakan begitu. Namun perlu kita akui bahawa ia adalah satu situasi yang memalukan. Walaupun keadaan ini dianggap normal dan tidak melibatkan sebarang risiko berkaitan dengan kesihatan. Walau bagaimanapun ada setengah pandangan dia mengatakan apa? Tahan kentuk, tahan kencing, tahan ini boleh menyebabkan masalah timbul ialah berkaitan dengan masalah penyakit dalaman kita.
dia punya ni. Ada setengah pandangan. Pada bagaimanapun, dari segi aspek kesihatan ni, kita akan ambil kira jugalah. Batal tidak wuduk ni, berkaitan dengan tadi. Angin yang keluar melalui faras tadi, para wanita tadi, atau disebut dalam bahasa Inggeris sebagai QEF. Tak silap saya QEF. Disebut. QUEEF. Tak silap saya. Kalau silap, perbetulkan balik. Membatalkan wuduk. Batalkan wuduk. Dan pandangan para ulama Syafi'iyah sebagaimana dinukilkan oleh Imam Nawawi, benda yang keluar daripada kemaluan hadapan lelaki atau perempuan atau kemaluan belakang kedua mereka membatalkan wuduk. Sama ada dalam bentuk kencing angin, ulat muntah darah, batu dan lain-lain. Tiada beza antara keluarnya dengan jarang-jarang berlaku atau biasa berlaku secara adat. Tiada beza juga antara yang angin yang keluar daripada kubur perempuan atau perempuan lelaki. Ataupun dubur kedua mereka. Perkara ini dinaskan oleh Imam Syafi'i rahimahullah dalam kitab Al-Umm. Dan disepakati itu oleh ashab, oleh ulama Syafi'iyah. Baik. Dalam sabda Nabi SAW, la wudu'ah illa min sautin aw rihin. Rih ni maksudnya ada setengah orang sebut rih ni biasanya angin, tapi di sini boleh katakan bau pun boleh juga. Tidak batal wuduk kecuali kerana bunyi ataupun bau. Itu dia punya. Jikalau ia berlaku dengan kerap atas faktor penyakit atau keuzuran, di sini terdapat keringanan untuk solat. Untuk solat walaupun tetap keluar angin daripada farasnya kerana dianggap seperti darah istihadah. Pun begitu, saya menasihatkan wanita yang diuji dengan hal ini begini. Sedaya upaya menjaga kesuciannya seperti memakai atau meletakkan sesuatu yang boleh menghalang angin daripada keluar. Angin daripada keluar. Kemudian bersegera mengambil wuduk apabila sudah masuk waktu solat fardu. Waktu masuk, waktu tu orang dah bunyi azan tu, tu segera ambil wuduk. Bersegera melakukan solat tanpa bertangguh. Iaitu melebihi kadar masa seseorang untuk menutup aurat, mendengar azan dan iqamah, menunggu jemaah, menentukan kiblat, berjalan ke masjid atau meletakkan penghadang solat ataupun yang panggil juga sutra. Baik. Batalkah solat isteri tiba-tiba suami terkentut? Contohnya dalam isu, tidak batal solat isteri jika suaminya imam tiba-tiba terkentut. Tu lelaki ni, suami ni jadi imam. Isteri jadi makmum. Tiba-tiba suami kentuk. Isteri tidak kentuk. Suami kentuk. Maka tidak batal solat isteri. Yang batalnya adalah solat suami. Isterinya perlu teruskan solat yang berkaitan. Banyak permasalahan ni. Penjelasan dan sebagainya. Tapi saya rasa tak mampu nak jelaskan dengan lebih terperinci. Bolehkah imam dan makmum makmum mazhab berbeza? Bagaimana jika seorang makmum mazhab Syafi'i solat di belakang imam mazhab Hanafi? Adakah dapat pahala jemaah ataupun tidak? Adakah yang demikian itu dikira makruh? Sekiranya dihukum sebagai makruh, adakah setiap perbuatan makruh itu ada pahalanya? Soalan. Pahala jemaah yang tetap dapat walaupun antara imam dan makmum berlainan mazhab. Seperti mana dihukumkan oleh ashab bahawa mengikut imam bagi solat jemaah yang sedikit bilangan makmumnya lebih baik daripada mengikut imam bagi solat jemaah yang ramai. Makmumnya sekiranya terdapat perbezaan pendapat antara imam dan makmum pada perkara yang membatalkan solat pada i'tiqad makmum. Baik. Jadi oleh kerana itu, perkara seperti ini kita kena ambil cara
supaya kita faham. Kita pergi ke Mekah, pergi ke Madinah, contohnya, sudah pasti imam orang sana lah. Bagaimana? Kita makmur ni macam-macam. Orang dia, orang kita, daripada negara, macam-macam jenis dan sebagainya. Masaknya berbeza. Tak ada satu masalah. Tak ada satu masalah. Jadi oleh kerana itu, kita kena faham apa perkara seperti ini dan lebih bersikap. Terbuka dan memahami sesana, keadaan dan sebagainya. Dan kalau boleh, kita mendalami lagi banyak aspek yang berkaitan dengan solat dalam pelbagai sudut. Kerana ada aspek, masa contoh, kita buat contoh kurban. Kurban. Kurban yang contohnya, lembu yang bunting, semua mazhab, boleh katakan majoriti mazhab, lembu yang bunting sah dibuat kurban. Lembu yang bunting sah dibuat kurban. Tapi bagi mazhab Syafi'i, saya ulang, lembu yang bunting adalah tidak sah dibuat kurban. Ia kerana apa? Ia dianggap cacat. Tapi mazhab yang lain itu, dia sepakat dan majoriti jumhur dia, dia mengatakan bahawa lembu yang bunting, dia punya sah dibuat korban. Tapi bagi mazhab Syafi'i, dia punya lembu yang bunting, tidak boleh dibuat dibuat korban. Enak. Jadi kita kena pelajari banyak, banyak aspek, tamu sekali sembahyang, banyak aspek yang siapa yang pernah mengaji dengan saya, saya pernah buat keluar banyak contoh yang berlaku dari segi kekuatan hujah, hadis ini, hadis itu dan sebagainya. Masalah lutut dulu, dia punya apa, turun lutut dulu ke, tangan dulu ke, mana? Ada hadis-hadis, ada hujah masing-masing. Jadi oleh kerana itu, kalau kita tak belajar, kita tak tahu. Yang paling pentingnya lah, ialah kita tahu. Sebab apa turun? Turun lutut dulu sebab apa? Mana? Ada seorang yang kata, turun tangan dulu. Sebab apa? Semua ada hadis. Tetapi di antara dua itu, kita buat rumusan. Dari segi apa hadis yang kita pelajari. Mana yang paling hujah, yang paling power, yang paling kuat untuk kita jadi pegangan dalam konteks ilmu. Ini soal ilmu. Sebab apa? Kita pergi contoh untuk kita tawaf. Kita tawaf, orang yang tawaf, depan dia punya apa? Dia punya Kaabah, orang lelaki tawaf begini. Orang perempuan yang dah, parah pusat dia. Sebab apa dia punya ni? Ya, sebab konsep dia, konsep sembahyang. Tawaf dia punya di apa? Kaabah itu, konsep dia sembahyang. Ada setengah daripadanya tak tahu mana. Sebab tu saya kata, setiap benda kena pelajari. Kena ada ilmu dan sebagainya. Sama juga berkaitan dengan perbincangan kita hari ini, berhubung dengan sembahyang, berhubung dengan perkara batal solat, berkaitan dengan muafiq, masbuk dan sebagainya. Semuanya melibatkan kepada perbahasan-perbahasan yang panjang yang memerlukan kepada kefahaman kita, perlu kepada kita mengaji, kita menadah dan sebagainya di mana-mana untuk memahami sesuatu tajuk untuk berdepan dengan masyarakat apabila kita menjadi orang dah dianggap bersama dengan masyarakat apabila pusing nanti. Itulah yang menjadi tempat rujuknya. Sebab itulah saya nyatakan, saya sarankan pada pelajar semua, mahasiswa-mahasiswi yang saya kasih sekian, supaya dalamilah ilmu dan sebanyak mungkin dengan guru kamu, dengan pesara-pesara kamu yang mempunyai kelebihan yang tersendiri. Ada pesara hebat dari segi bidang ni. Ada pesara lebih dari bidang ni. Ya, tidak ada pesara, ya semua konflik, semua tak ada. Tak ada. Kalau dia anggap bahawa pesara itu semua konflik, dia punya itu, itu barua. Itu barua. Jadi oleh kerana itu ada benda, orang ni dia kekuatan dia sini. Ada ni orang lemahnya sini. Mana? Ada jenis manusia tak bergaul dengan orang pun ada. Ada. Kamu akan berjumpa dalam masyarakat. Jauh dengan orang pun ada. Ada. Orang tak nak bergaul dengan orang pun ada. Orang tak hormat pada dia pun ada. Entah macam-macam. Jadi oleh kerana itu, kerana dalam konteks itulah kita mesti berfikiran terbuka dan sebagainya. Saya ingat dalam semalam, semalam rasanya saya, dalam sinar, dalam harian metro,
yang tengahkan berkaitan dengan perbezaan pandangan dalam sesuatu benda. Area metro, ruangan agama, cuba tengok semalam apa yang dikatakan berkaitan dengan perkara seperti ini, kita supaya lebih lebih kita bertubuka dan sebagainya dalam kehidupan. Kemudian akhir sekali, sah ke jemaah yang sah tidak didapatkan. Masalah sah ni, sah jemaah jika sah tidak didapatkan. Dia bukan masalah pandemik ni. Bukan masalah pandemik. Kalau masalah pandemik, masalah darurat yang berlaku. Yang telah diarahkan demikian. Dia semuanya sah ini rapat. Dan sah yang paling utama ialah sah yang berada di hadapan. Sebelah di hadapan. Dan kalau di antara nak banding lagi, kanan dengan kiri, kanan itu lebih afdol softnya. Banding dengan sebelah kiri. Tapi dari segi konteks soft, soft yang pertama adalah soft yang terbaik. Barulah soft yang kedua, soft yang ketiga, soft yang keempat, yang kelima, yang paling akhir sekali, bahagian belakang. Bahagian belakang. Jadi oleh kerana itu, soft ia punya soft yang tidak apa, yang tidak rapat, dia punya softnya, maka sebaiknya kena rapatkan lah. Kena rapat. Tapi dari segi sembahyang, kali punya tidak rapat, ya soh. Tetapi, adalah kekurangan dari segi sudut pahala dan sebagainya dalam keadaan demikian. Kadang-kadang, masyarakat kita ni hari ni, kita tak faham berhubung dengan perkara sumpama ini. Misal contoh, soh di depan penuh. Nak buat macam mana? Ada setengah mazhab, dia tak boleh. Dia tak boleh nak cuik orang depan tu turun ke belakang nak jadikan dia pasangan dia. Tapi dalam mazhab Syafi'i dibolehkan. Dibolehkan. Sebab tu saya nyatakan bahawa apabila kita kena ngaji lah. Kena ngaji dan ada banyak dari segi bab mazhab-mazhab dan sebagainya. Jadi itulah perbahasan, itulah menjadi satu sudut ilmu pada kita. Jadi apabila ditanya sahkah jemaah jika sah tidak didapatkan, semaya tetap sah. Tidak sah. Tetapi ada aspek kekurangan. Kekurangannya apabila sah ini tidak diapakan dengan gangguan syaitan dan sebagainya. Sepatutnya sah ini diapakan. Sepatutnya diapakan. Apabila longgar, orang belakang mari lambat, dia boleh masuk lagi depan. Akad takbir melangkah ke depan. Melangkah ke depan. Jangan terus masuk begitu je. Akad takbir, Allahu Akbar. Kemudian dia baru melangkah masuk. Dan orang yang berkenaan buka-buka. Buka dia punya ni. Itu sekiranya ada kelompangan di depan. Tapi kita tengok pada mazhab lain. Mazhab lain pula ada perbahasannya. Saya ingat begitulah, saya dah tak mampu lah nak bercakap lebih panjang lagi daripada itu. Setakat itulah saya nak nyatakan bahawa kalau ada lagi program-program yang melibatkan rakan-rakan pensara untuk di apa dimuatkan dalam mengisi program pelajar, siswa-siswi waktu rehat, waktu bercuti ni, janganlah ada tumpu pada saya Ustaz Saud. Jadi tukar pada orang lain. Ramai lagi dia punya pensara Japin ni hebat-hebat. Saya ni hanya menumpan sahaja di pinggiran. Saya insan seperti saya. Saya pun dah nak beji lah. InsyaAllah tahun depan, kalau tidak ada harap melintas, tahun depan kira akhir aku. Kalau tak ada, kalau sekiranya umur panjang. Kalau ada di restu, kena di Allah Subhanahu Wa Taala. Rasa saya pun tak mampu lah nak meneruskan perjalanan dengan macam-macam pembaharuan, macam-macam kerana yang timbul dalam apa benda ni, kejaya masa kini yang lebih banyak apa menjurus kepada apa kerja buat yang tidak sepatutnya, maka saya rasa lebih baiklah saya berudu awal sikit daripada orang lain tu. Orang lain yang muda-muda ni ke depan. Jadi oleh kerana itu, kalau program-program agama ni saya ingat bagilah orang-orang muda, orang macam saya ni, jadilah sebagai penonton yang menjadi apa, yang punya tukar mendengar, ambil ilmu berat daripada
pesara-pesara yang ramai yang hebat-hebat. Di Japin seramai 24-25 pesara Japin. Jadi tak kira lah muslimat ke apa semua. Ustaz Zazu, Dr. Wan, Dr. Ropi, Dr. Da, Ustaz Salma. Oh, hebat-hebat belaka tu. Yang muslimat tu. Dari sudut program untuk mengisi program, dari sudut muslimat saja pun boleh. Yang boleh dibuat. Macam mana? Jadi manfaatkan ruang ada dengan satu tajuk, kemudian dengan jelaskan, dengan lebih terperinci daripada berbagai sudut supaya kita dapat memahami segalanya. Bukan kita faham daripada sudut apa? Dari sudut keedah mengajar semata-mata. Saya lama dah tegur. Supaya apa? Supaya kita lebih banyak kepada konten ilmu. Daripada kita, dia punya keedah ni, ngajar sekali dua kali. Bagi penjelasan berkait dengan ni. Macam mana Imam Syafi'i mengajar. Bagaimana Imam Malik mengajar. Bagaimana dia punya ulama-ulama kita mengajar. Tok Guru Haji Abah mengajar macam mana. Tok Guru Haji Adi mengajar macam mana. Tok Guru dia punya, Tok Guru Aziz mengajar macam mana. Imam Malik macam mana. Hanafi macam mana. Kita boleh ambil keedah-keedah yang digunakan pakai. Jadi suasana seperti itu. Tok Guru Paluh macam mana? Yang ngajar tafsir macam mana? Ngajar tafsir Tok Guru Paluh. Saya tesis saya tu. Tesis master saya Tok Guru Paluh. Saya pergi jumpa dengan anak cucu dia dan sebagainya untuk mendalami, untuk mendapatkan maklumat berkaitan dengan Tok Guru Paluh ni macam mana? Tok Guru Haji Syafi'i macam mana? Sama tahap dia punya ni. Dan Tok Guru Haji Abdul Rahman Pumbi. Tak berapa lama saya pergi jumpa dia. Dia pergi menemui Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya harap semua berpelajar depan saya ini imarah ke rumah Allah. Imarah ke rumah Allah. Di mana kamu berada, imarah ke rumah Allah. Kemudian dia punya ambil peluang cari ilmu, gali ilmu sebanyak mungkin supaya kehidupan kita ceria apabila kita dapat memanfaatkan ilmu bagi kita. Apabila kita berkeluarga, kita dapat bimbing anak isteri kita dan sebagainya ke jalan yang lebih baik yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak penganjur, pihak penganjur, dan juga saya terima kasih kepada Yasmin pada asalnya. Saya dipanggil Yasmin ni, memang pernah ni. Dia punya Yasmin, Husna, selalu call saya. Masuklah moderator kita hari ni. Dia punya Nik Firdaus. Semoga kalian terus mendaki, memanjat, mencari ilmu sebanyak mungkin untuk bekalan kita di hari. Untuk bekalan kita di kemudian hari. Mudah-mudahan apa yang saya sampai ini ada salah dan silap daripada saya. Saya minta maaf banyak-banyak. Mungkin kekurangan saya lah sebagai tukang penyampai yang tidak ada ilmu dan sebagainya. Itulah yang dapat saya kongsikan kepada tuan-tuan apa yang saya sebutkan pada hari ini. Saya minta lalu, jika ada berlaku kesilapan, itu menunjukkan kesilapan pada saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kepada moderator. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz Muhammad Nur bin Yusuf atas perkongsian yang amat jelas sebentar tadi. Dan semacam tak cukup masa lah kita nak mendengar, nak mengambil ilmu daripada Ustaz, kerana terlalu banyak ilmu yang Ustaz nak sampaikan kepada kita. Jadi Ustaz, boleh kita masuk pada sesi soal jawab sikit Ustaz? Ada 2-3 soalan yang kita. Dan soalan yang pertama daripada Nur Khairunisa binti Nurul Azwan. Assalamualaikum Ustaz, saya ada soalan berkaitan doa kunut. Sekiranya seseorang itu tak hafal doa kunut dan tak amalkan doa kunut sewaktu solat subuh, adakah sah solatnya itu? Terima kasih. Okay, baik. Berkaitan dengan doa kunut. Doa kunut ni bukan sahaja doa yang kita biasa doa hafal daripada sekolah rendah dulu. Allahumma hadini fi man hadait. Macam mana? Dia bukan sahaja itu. Ya, ada ada beberapa doa kunut yang panjang, yang pendek, pendek lagi. Ada yang satu baris pun ada, ada setengah baris pun ada. Jadi banyak dia punya ni kalau kita nak hafal, tak ada hal.
Maksudnya, tapi yang lumrahnya yang dibaca oleh rakyat Malaysia pada hari ini ialah Allahumma hadini fi man hadai wa afini fi man afai wa tawallani fi man, ya, ingat akhir ayat dia punya doa ini. Kemudian dia punya boleh tak boleh tadi ya, dia punya berkaitan dengan tak baca doa qunut. Tak ada satu masalah tak baca pun. Benda ni adalah benda sunat. Benda sunat. Kalau pergi Mekah, pergi Madinah, orang tak baca pun. Kalau pergi Perlis, dari konteks negara kita pun, kalau pergi ke negeri Perlis, ada setengah banyaknya, tapi majoriti dari Perlis ni tak baca doa qunut. Jadi, tak timbul satu masalah. Dia punya sekiranya tak membaca doa qunut yang berkaitan. Sembahyang tetap sah. Sembahyang tetap sah. Okay, baik. Terusnya, Firdaus. Okay, Mak Ustaz. Bila dia sebut berkenaan dengan doa qunut ni, saya ada soalan saya sendiri lah, Ustaz. Saya seorang makmum masbuk ni. Masbuk solat subuh. Saya pergi solat tu, imam dah rakaat kedua. Jadi, bila imam rakaat kedua, imam baca doa qunut lah. Dan saya perlu tambah satu rakaat. Jadi bila saya tambah rakaat tu, perlu kot saya baca doa qunut sekali lagi ataupun memadai dengan yang baca dengan imam tadi. Kita kena baca doa qunut sekali lagi. Kita kena baca doa qunut sekali lagi. Sebab itu saya nyatakan tadi ada hadis tadi. Ikut seperti mana yang imam lakukan. Apa yang kita tertinggal, kita sempurnakan dalam rakaat yang berikutnya. Jadi perkara ini adalah tidak menimbulkan suatu masalah kepada kita. Ya, rakaat yang kedua dah baca. Lepas itu rakaat yang kedua, ya, sebenarnya apabila kita berpisah dengan imam tadi, kita mungkin terbaca balik. Tak ada hal. Tak ada hal benda itu lah. Okey, baik. Terima kasih, Ustaz. Dan seterusnya, Assalamualaikum Ustaz. Kalau terdapat penghadang antara imam dan makmum yang menyebabkan makmum tidak dapat melihat pergerakan imam tetapi masih dapat mendengar suara imam, adakah makmum masih mendapat pahala berjemaah? Dia tak nampak imam tapi dia dengar suara imam. Macam mana pula? Dia satu isu dia punya berkaitan dengan apa? Dengan penghadang ni. Masalah contohlah contoh. Contoh yang boleh ditinggalkan hari ini ialah berkaitan dengan muslimat lah contoh. Muslimat kan ada penghadang kan tak? Ataupun di balai Islam kita pun ada. Itu pun zaman saya dulu lah gitu. Dia buat, dia punya kain apa tu? Yang penhalang tu lah. Tapi saya nak nyatakan sekarang ni, kalau masjid ada, masjid dia punya masjid putih, masjid negeri tu, dan juga kebanyakan lah masjid-masjid pada hari ini, dia telah buang dia punya penghadang tu. Dia timbul satu masalahnya ialah tadi lah macam moderator kata, dia tak dapat dia punya apa pergerakan imam tu, dia tak boleh nak tengok. Tak boleh nak tengok. Tapi satu caranya ialah kalau kita di pusat Islam kita tu, kita boleh tarik satu tu. Saya ingat ada satu anipi, hak putih tu. Kalau tak nampak dari segi pergerakan imam dan sebagainya. Dia punya. Ada setengah orang, dia tak setuju. Tapi saya rasa ada rasionalnya, kita buat demikian. Yang putih tu, dia boleh nampak apa pergerakan imam di hadapan. Tapi setakat ni saya tengok ada setengahnya, waktu pelajar ada, dia buka sikit je. Dia buka sikit je. Ya, sebenarnya dia kain dia kan berlapis. Kain lansir tu berlapis. Tarik yang itu. Itu pun kalau apa pegawai pusat Islam setujulah. Dia punya persetujuan, dia punya ni. Tapi kalau ikut saya, kalau saya tengok di Masjid Ladang tu terbuka tu. Tak ada benda dah. Sebab salah satu daripadanya ialah nak tengok dari segi pergerakan imam yang berkaitan itu. Cuba balik kepada tadi, apa benda moderator? Nak tanya dapat pahala tak dapat pahala? Ya, dapat pahala berjemaah ataupun tidak. Dapat pahala berjemaah, dapat. Tak ada satu masalah tu. Itu satu masalah. Ada lagi ke moderator? Ada satu lagi soalan terakhir insyaAllah tak.
Assalamualaikum Ustaz. Sebagai makmum, kita perlu membaca Al-Fatihah selepas imam habis baca surah Al-Fatihah dalam solat yang jahar. Tapi bagaimana jika imam tidak membaca surah selepas surah Al-Fatihah? Adakah kita masih perlu membaca Al-Fatihah ataupun terus rukuk mengikut imam? Kalau ikut kaedahnya, kita ke mana-mana pun makmum ni, kita kena baca Al-Fatihah. Tak baca Al-Fatihah tak sah. Jadi suasana demikian, dalam suasana yang berlaku ini, ia paling tidak imam ni, kalau yang terbaiknya ialah kaedah imam, ia baca Fatihah tu sebelum dia pergi ke surah itu, sepatutnya ia berhenti tu. Ia berhenti. Yang terbaiknya ialah ia berhenti, ia tunggu dia punya seolah-olah agak, dia punya makmum di belakang tu, dia punya apa, sempurna dia punya baca Fatihah ni. Apabila habis dia punya Fatihah tu, barulah tu imam tu dia punya baca Fatihah. Yang Fidaus, ni Fidaus aju kepada saya ni, tu imam tak baca tu dia punya surah. Lepas tak bagi ruang pula. Hari ke mana-mana pun dia punya sebagai makmum muwafiq, maka ke mana-mana dia kena baca Fatihah yang berkaitan, dan dia hendaklah tidak lebih apabila perkara ini berlaku, tengok balik kepada aspek tiga rukun yang saya nyatakan tadi. Yang tiga rukun tadi. Walau bagaimana Fatihah kena baca. Okey, baik. Okey, jadi sebenarnya Fatihah kena baca. Jadi, saya tak ada soalan Ustaz daripada orang chat. Dan saya kira setakat ini sahajalah sesi soal jawab kita. Alhamdulillah, jawapan yang Ustaz berikan adalah sangat jelas dan sangat bermakna pada setiap orang yang bertanya soalan tadi. Jadi sebagai penutupnya, saya nak berpesan kepada diri saya dan semua hadirin, ilmu fardu ain dia ada tiga yang wajib dipelajari oleh setiap mukallaf, iaitu ilmu akidah, ilmu fiqh dan ilmu tasawuf. Jadi perbincangan solat ini adalah salah satu perkara yang amat penting dalam menyempurnakan ibadah solat kita kepada Allah SWT. Syekh Daud Fatani telah mengarang satu kitab yang diberi nama Kitab Munyatul Musalli, yang membicarakan perkara-perkara asas tentang solat berdasarkan mazhab Syafi'i. Jadi manfaatkanlah masa cuti kita yang ada lagi ni, lebih kurang sebulan lagi ni, untuk kita lunaskan tanggungjawab kita sebagai seorang Muslim, insyaAllah. Maka dengan ini berakhirlah majlis kita pada pagi ini. Jutaan terima kasih saya ucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz Muhammad Nurfin Yusuf atas kesudian Ustaz untuk meluangkan masa berkongsi kepada kami berkenaan dengan fiqh solat. InsyaAllah kalau ada masa dan peluang, berjumpa lagi semula-semula Ustaz. Dan saya mewakili jawatan kuasa program Nim Yusun Jari memohon maaf lah sekiranya ada sebarang kesilapan dan kekurangan sepanjang majlis kita berlangsung. Jadi sebelum menutup majlis ini, kita ada sesi ambil gambar sikit Ustaz. Dan mana-mana hadirin yang buka lapangan boleh buka kamera. Dalam kiraan 1, 2, 3. Okay, lagi sekali. 1, 2, 3. Jadi akhirnya kita sudahi majlis kita pada pagi ini dengan baca surah Al-Farah dan surah Al-As. Majlis bersurai. Terima kasih banyak-banyak Ustaz. Okay, sama-sama. Okay, jumpa lagi insyaAllah. Jaga diri baik-baik. Okay.
Terima kasih.